Phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los hais ib co lus tseg cia rau cov txiv neej uas nej muaj lub siab thiab muaj lub hlwb xav nqaim nqaim, nej tsis txawj hlub peb cov poj niam, nej ua txhua yam raws li nej lub siab xav. Kuv hais rau nej hais tias peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug tib neeg los yog tsis muaj ib tug poj niam yuav zoo tau tas txhua yam, yuav zoo tau 100 percent li raws li qhov koj ntshaw. Yog hais tias koj xav tau ib tug poj niam los nyob hauv vaj hauv tsev, los tu tub tu kiv, ces koj tsis txhob cem thiab tsis txhob ntshaw, tsis txhob mus hais tias ua cas nws yuav ruam ua luaj, nws yuav tsis muaj lub peev xwm mus khwv nyiaj khwv txiaj li luag lwm tus, ua cas nws yuav tsis txawj tsis ntse li lwm tus. Yog thaum koj xav tau ib tug poj niam txawj ntse, ib tug poj niam khwv nyiaj muaj peev xwm li luag lwm leej lwm tus, ces koj tsis txhob cem hais tias ua cas nws yuav tub nkeeg, yuav tsis ua ib tug zoo niam tsev, yuav tsis los nyob hauv vaj hauv tsev tu vaj tu tsev. Vim hais tias tau nws txawj nws ntse ces nws twb mus khwv nyiaj sab nraud. Nws yuav tsis khoom los nyob hauv vaj hauv tsev, yuav tsis khoom los ua txhua yam li koj lub siab xav. Yog koj ntshaw ib tug poj niam zoo nkauj, cob xub ntxiag, duav nqe nqe sexy, ntsej muag dawb mos nyoos li luag lwm tus, koj tsis txhob niaj hnub mus cem hais tias ua cas nws phob nyiaj loj ua luaj, niaj hnub hais yuav qhaub peeb mus shopping yuav khaub ncaws li ub li no. Thiab yog thaum koj ntshaw ib tug poj niam txawj txuag nyiaj, tsis txhob siv nyiaj, tsis txawj shopping, tsis txawj siv nyiaj li, ces koj tsis txhob los thuam thiab los saib tsis taus nws thiab los xyeej nws tias cas nws dab tuag ua luaj, nws tsis txawj ua zoo nkauj li luag lwm tus. Ua cas nws tsis dawb tsis mos li luag lwm tus, nws tsis hluas tsis zoo nkauj li luag lwm tus? Vim koj twb tsis tu nws zoo. Peb cov poj niam peb yuav zoo nkauj thiab tsis zoo, peb yuav muaj meej mom thiab tsis muaj nyob ntawm nej cov txiv neej. Es tus ntawm koj ib sab koj twb tsis hlub, koj mus hlub ntshis tus sab nraud. Es koj twb tsis nco qab hais tias tus uas nyob ntawm koj ib sab twb txom nyem ntsuj ntsuav, tsis muaj tus hlub tsis muaj tus ce, tos ntsoov koj ib leeg xwb. Yog vim li cas koj pheej yuav taij kom nws zoo 100 percent? Ua ntej koj yuav hais kom nws zoo 100 percent rau koj, thov koj tig rov qab los ntsia koj tus kheej hais tias koj puas ua tau ib tug txiv tsev zoo 100 percent rau nws thiab. Thiab kuv hais rau nej hais tias, peb cov poj niam, txog txij peb txiav txim siab tso ua tsav ua yam, tso peb niam peb txiv, tso peb neej peb tsav, tso peb teb peb chaw, los nrog nej nyob koom ib yim neej, koom ib lub txaj koom ib lub chaw koom ib txoj sia nrog nej. Peb yeej hlub nej tas li peb txoj sia. Peb xav kom nej hlub peb tib yam nkaus thiab. Peb cov poj niam txhua leej txhua tus los yeej xav tib yam nkaus. Yus xav tau tus txiv uas nws hlub yus, txawj txhawj txog yus, los pov puag yus, tiv thaiv yus txhua yam. Yog thaum uas peb tsis tau qhov no lawm, peb ua neej nyob tsis muaj nuj nqis. Txeev koj muaj nyiaj puv vaj puv tsev, yog koj tsis muaj kev hlub, peb tsis paub nrog nej ua neej. Ua neej lwj siab ntsuj ntsuav quaj ntsuag txhua hnub, nws tsis yog peb cov poj niam lub hom phiaj. Peb xav tau ib tug txiv nws txawj hlub nws tsev neeg, nws txawj hwm hais tias peb yog ib tug neeg thiab peb tsis yog tsiaj. Peb los lub ntuj tso peb los rau tus txiv neej, yog tso peb los rau tus txiv neej hlub, los rau tus txiv neej hwm, tsis yog tso rau peb los rau nej ua neej ib ntus nej rhuav peb ces nej nrhiav tus tshiab. Peb tsis hais ces zoo, peb hais kiag ces peb yog tus phem 100 percent. Nej muab peb coj peb rhuav rau ub rau no, theeb thiab nej twb yog tus txhaum, nej yog tus ua txhua tsav txhua yam rhuav tshem lub neej no, mus ua lwj ua liam ua plees ua yim rau ub rau no. Peb tsis hais ces zoo, peb hais kiag ces peb yog tus phem txhua yam txhua tsav li. Peb cov poj niam muaj ntau tsav ntau yam xim hais loj tshaj nej cov txiv neej, vim hais tias peb lawv yug me tub me nyuam rau nej. Peb muab tag nrho peb lub neej tso tag nrho rau nej cov txiv neej. Peb cia siab rau nej ib leeg nkaus xwb, vim hais tias peb muab peb txoj sia los cog kiag rau nej, ces peb yeej xav hais tias nej yog tus kawg ntawm peb. Peb yeej tsis muaj ib pluag siab yuav mus nrhiav mus hlub lwm tus sab nraud ntxiv. Peb cia siab ntsoov hais tias tiam no thov kom nej hlub hlub peb mus txog hnub kawg. txawm txom txom nyem tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj li luag lwm leej lwm tus los thov kom txoj kev hlub peb nplua nuj, nplua nuj txoj kev hlub xwb. Tseem noj mov ntsuag ntsev xwb los peb yeej zoo siab. Kuv ntseeg tau tias txhua txhua tus poj niam luag yeej xav li kuv. Yog peb tau ib tug txiv ua laib ua lees deev hluas nkauj tham hluas nkauj rau ub rau no hais ncaj ncaj, txawm koj yuav nyob tsev nyiaj tsev kub tsev zeb tsev tsua, caij nkoj caij tsheb los nws tsis muaj nuj nqis, peb nyob tsis muaj qhov xwm, peb nyob tsis muaj txoj kev kaj siab. Yog thaum peb tau ib lub neej lwj siab ntsuj ntsuav quaj ntsuag txhua hnub lawm, ces peb pib xav paub xav hais tias peb yuav tawm hauv nej lub neej. Ib, nrauj tso tseg nyias mus nyias. Ob, tuag mus ua dab zoo dua. Xum tuag mus ua ib pawg av nws yuav zoo dua li txoj kev uas nrog nej nyob, nej niaj hnub tsim txom peb lub siab ntsws. Thov nej cov txiv neej uas nej ib txwm ua ua hluas ib txwm tsis txawj saib nej tus poj niam muaj nuj nqis, thov nej los thim xav, los saib nej tus poj niam muaj nuj nqis. Vim tias lub sij hawm uas nej tsis tshuav leej twg, tsuas muaj nej tus poj niam thiaj yog lawv tus sawv nrawm ntawm nej ib sab. Thaum lub sij hawm nej ntsib txoj kev khuam sij, tsuas muaj nej tus poj niam thiaj li tuag theem tau nej. Nej tej hluas nkauj, nej siv nyiaj lab nyiaj xees coj mus rau lawv, thaum lub sij hawm nej ntsib txoj kev khuam sij, lawv tsis muaj hnub ntsia nej. Lawv tsuas nyiam thaum lub sij hawm nej muaj nyiaj, dab tsi dab tsi los muab nyiaj nplawm kiag. Thaum nej nyiaj tag, nej zoo li tus dev rau lawv lawm xwb, nej tsis muaj nuj nqis ib qho me rau lawv li. Kuv xav nqua hu kom nej cov txiv neej, nej saib tau peb cov poj niam, saib tias peb yog neeg ib yam, peb kuj muaj siab muaj ntsws ib yam. Ua yam twg los thov saib peb rau qhov siab thiab. Yus hlub yus tus poj niam, lub ntuj thiaj li hlub yus, lub ntuj thiaj pov puag yus, foom koob hmoov rau yus lub neej nplua nuj nplua mag mus lawm yav tom ntej. Kuv tsuas hais li no xwb.